Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Quick one nom doroŋ. Lamin Kan Fans Club, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali ziyaare. Yoo, siyo ŋa i la kumakaŋo le moyi, ŋa i la bankewo le mee, i be meŋ fo kaŋ Lamin Caam ye. Lamin Caam de, faniyaa fo de a diyaata le de. Wuliyaa fo. A diyaata dulaa le to daameŋ ye a loŋ ko i maŋ i loŋ, i maŋ wuluu jee. Bari bankoo meŋ ye a loŋ i wuluuta jee, meŋ keta Kiyaŋ. Kiyaŋ wolu ye saajiyo niŋ baa bo ɲoo to le. Kiyankoolu, wolu ye saajiyo niŋ baa bo ɲoo to le, i niŋ Mamadu Sabali ɲoolu bee be ɲiŋ meŋ fo kaŋ jee tooɲaa nte. A baraka baake Lamin Kan, i be a la kuwolu ɲiŋ analyse kaŋ ɲaameŋ na. Lamin Caam, n ko, Kiyankoolu, atelu mennu be wo beŋ to, be in NPP, and be in UDP, and be in, i keta political party wo party. Lamin Caam be nunku ɲaameŋ to, a be fuunu ɲaameŋ to jee. A be diyaamu kaŋ atelu meŋ ye, atelu niŋ ate baloo be ɲaadii? Faniyaa fo, a diyaata dulaa le to daameŋ ye a loŋ ko jee maŋ ke yaa ti. Hani yaa, i maŋ ɲaŋ na faniyaa fo la i la moolu ye. I maŋ ɲaŋ na loo la i la baadiŋolu teema, mennu ye a loŋ ko i ko i wuluuta jee le, i ye faniyaa fo i ye. Ite ye a loŋ ne kat, i be meŋ fo kaŋ tooɲaa nte jee. Gambiya bankoo be temboo meŋ to bii, hani niŋ a ye a tara meŋ maŋ tara Kiyaŋ, meŋ be sutuyaariŋ kombo daa la, meŋ mu ntelu la Basse fatoo to maafaŋo la de. Wolu bee ye Gambiya la koleyaa loŋ ne bii. Gambiya be tiloo meŋ to. Wolu bee ye Gambiya la boorintaŋyaa loŋ ne. Wolu bee ye Gambiya la kuraŋo daa loŋ ne. Kuraŋo be daameŋ ne, niŋ i ye wuli kiliŋ saŋ, i ye 300 suuɲaa i kuŋ. Wolu bee ye Gambiya la koleyaa loŋ ne. Ali kana faniyaa fo moolu ye. I niŋ Momodou Sabally ɲoolu mennu ye ali ɲoo toŋo tambindi jee. Ate Momodou Sabally, a ye meŋ fo Barrow la kuwo to, wo le bee mu tooɲaa ti. Saayiŋ ate kuma kiliŋ le be taa fo, ate moo kiliŋ niŋ ate le be taa fo la Kiyaŋ kono, ali saama, ali wulaara. Ate Lamin Caam, a be nunku ɲaameŋ to jee, Kiyankoolu, a be diyaamu kaŋ atelu mennu ye jee. Ali kiliŋ wo kiliŋ fula si baatu. A be fuunuriŋ, a ɲaalu be wuleeriŋ, i ka a miira ko kele kiilaa. Faniyaa fo, a diyaata dulaa le to meŋ maŋ ke yaa ti. Bari i faŋo la moolu, i ka taa i ka wolu ɲaalu siti, i ka i buloolu siti, i ka a miira ko wolu mu toolewolu le ti. I be bankoo kaŋ, wolu be bankoo kaŋ. I be baluu kaŋ ɲaameŋ ne, ite maŋ haaju soto wo to, ite maŋ londi faŋo soto wo to. I ka taa loo wo kafoo kono, i ka faniyaa fo i ye. Ali maŋ malu. Ali ko bankoo be taa kaŋ ɲaato le. Ali ko Adama Barrow, i ye medailloo le dii a la Mauritanie. Afrika bee le denta a la. Fo m buka wo siifaa je le jaŋ, Yaya Jammeh ka medailloo dii a faŋo la. A taata Mauritanie, Mauritaninkoolu ye bootoo taa ka a deŋ a kaŋ la, ali be a fo la ko haa, ko Afrika bee le ye wo dii a la. Niŋ a ye a tara Afrika bee le ye a dii a la, muŋ ne ye a tinna i maŋ taa dii a la, janniŋ i be a dii la a la Mauritanie? Muŋ ne ye a tinna i maŋ taa dii a la ECOWAS la buŋo to? Waranta i ye a samba African Union la buŋo to. African Union la bendulaa, Ethiopia. I la wo buŋ kono, i ye taa, i ye medailloo deŋ a kaŋ la jee. Wo tumoo le m be a loŋ na. Bari ka a faŋ samba Mauritanie jaŋ, i taata, moo danta taata, i niŋ i la président la ko wo medailloo, ko wo bootoo taa, wo booto jambakeroo taa ka a fayi a kaŋo to. Atelu ko wo le mu medailloo, ko wo le mu Afrika bee le ye a buɲaa wo la. Ntelu moo te wo moyi la le, Yaya Jammeh la waatoo tuma doo be jee, i be a kalama. Yaya Jammeh ka force medailloo meŋ dii a faŋ na. Dukarenko, ali kana moolu neenee. Kiyankoolu wolu kuninta le politikoo kono, wolu ye a loŋ ne. I ye a loŋ ne meŋ beteyaata i to, meŋ maŋ beteyaa i to. Bari faniyaa fo, i si kuwo bee ke, bari i faŋo yaa. Hani wuloo niŋ a la jikoo kuruyaa, a buka i buwa a yaa de. Wuloo, a niŋ a la jikoo kuruyaa ɲaa wo ɲaandiŋ, a ka bo le a ka taa ke dulaa doolu to. Bari a faŋo i la suwo kono, wuloo buka i buwa a yaa de. Woto atelu ye maaɲaa jawuyaa baa le ke teŋ, ali ka taa Kiyankoolu le ɲaa siti jaŋ. UDP mundul handal. Fo Barrow le taa mu ntelu la bankoo la kofa ti baŋ? Niŋ a ko, n ko Yaya Jammeh ye maaɲaa siifaa le ke. Ka a fo niŋ ali maŋ karte fayi n ɲe, nte si loo dookuu la. Kiyankoolu ko m bankese wuleŋ, n te a fayi la i ye. Anduŋ i ye a muta wo le to. I maŋ a fayi jee. Anduŋ niŋ Ala kiita la, niŋ UDP government naata, ali be sila kendoo soto la, ali be kuraŋ kendoo soto la, kumakaŋ te a kaŋ, nendiriŋ te a kaŋ, feŋ feŋ te a kaŋ, ali la foroyaa, Kiyankoolu i be ali joo la ali la foroyaa la. N ko i ye ko foroyaa nene maŋ tu kooma. I foroyaata kuwo kundiŋ to, kayiroo ka naa ke i ye tara jee. Kayiroo ka naa ke i ye tara jee. Hani misilimeyaa, Ala, niŋ i be a daani la, Ala meŋ ye n daa, niŋ i be a daani la. Wakiili ko. I si lafi sanji 10 ke la i be a batu kaŋ. Bari niŋ a ko luŋ meŋ na naamu, a buka muruŋ kooma koteke. Moolu ka a je le, ite la yelema worowuloolu le ka faliŋ faliŋ. Moolu ka a fo, muŋ ne keta, a si a tara bataa a folota wo le to. Ali ye ali la bataa muta, ali ye ali faŋ muta. Ali be looriŋ bankoo ye daameŋ, duniyaa bee, Gambiya bee le be ɲaaboriŋ a fee, kiyankoolu, ali la foroyaa. Ɲinnu mu joŋolu le ti, ali kana i danku. Ala baraka baake. Kijeero le mu. Assalamu alaikum. Mustapha Touré Fans Club moolu. Mamadou Isama, Mamadou funtinande Lamin Caam ye a boyi koteke. Lamin Caam ye a boyi koteke. I ko ɲiŋ ne mu NPP la National Campaign Manager ti. Ali audio ɲiŋ lamoyi niŋ hakkiloo la. Lamin Caam ye a boyi koteke. I ye a loŋ n nene ye a yaamari ɲiŋ forumoo kono jaŋ ne, n ko a ye kakari muroo bula i faŋ kono la ka a fara. Because i ye a loŋ diyaamoo kummaayaata baake, niŋ a tara i ka diyaamu kendoo fo. Bari diyaamoo fanaŋ de, a fuuta, niŋ a tara i ka kuma le fo, kumoo meŋ i ye a loŋ ko i ka tara i faŋ neenee kaŋ ne, aniŋ ite ye a miira ko i be moolu le neenee kaŋ, wo diyaamoo fuuta baake de. Alamaa Ala ye m bee ke diyaamu kende foolaa ti. Lamin Caam ko, a ko siloo ɲiŋ, ko siloo meŋ ye a loŋ ko koloyorinkoolu be a kumandi kaŋ, ko UDP-nkoolu te siloo ɲiŋ dookuu noo la a ye. Ko bari NPP le si siloo ɲiŋ dookuu noo. A la diyaamoo fanaŋ kono koteke, a ko NPP be tara la ɲiŋ dulaa to le fo sanji jamaa, aniŋ NPP be ɲoo faliŋ faliŋ na le aniŋ wo palaasoo la. M baadiŋolu, ali ŋa ke hakkili tuulaalu ti. Ali ŋa ke hakkili tuulaalu ti. Ɲiŋ le ye Gambi batandi bii. M be bataa wo batandiŋ kono, ɲiŋ moo siifaalu le ye Gambi batandi. Ɲiŋ moo siifaalu le ye Gambi tiɲaa politikoo la, ka politik nooriŋo dundi n dammaŋolu teema, ka hasidiyaa dundi n dammaŋolu teema. Ali ali hakkiloo tu. Haa. Lamini Caamo, ali ŋa muru a la kuma foloo foloo kaŋ. Lamini Caamo, UDP-nkoolu, those are the taxpayers, minnu ye a loŋ ko i ka wo naamoo joo ka a kodoo duŋ Barrow buloo kono. Kodi te Barrow buloo kono, a be taa siloo meŋ loo la aniŋ kiyankoolu ye. Wo kodi te a buloo kono. Bari UDP-nkoolu mennu be UDP, aniŋ bankudiŋolu lemu i ti, wolu le ka naamoo joo, aniŋ Barrow ka wuli koteke ka taa juloo taa wolu le toolayaa la, ka naa ka siloolu ɲinnu dookuu. Muŋ ne ye a ke i maŋ lafi jee koyindi la i ma? Fo siloo ɲiŋ be bo la ite le la poosoo kono baŋ? Siloo be bo la Barrow le la poosoo kono baŋ? Hani. Niŋ a tara wo Barrow be siiriŋ atelu kunna. Barrow meŋ ye a loŋ ko tili wo tili a ka dalasoo 100,000, dalasoo 15,000, a ka wo le domo. Barrow la joo bii taata fo dalasoo 500,000. Bii bankudiŋ joli le be bii wo bankoo kaŋ bii, meŋ ye a loŋ ko a foota a daa domoo la? Barrow kiliŋ koteke, wo le loota koteke aniŋ airportoo to, a ko 10% of a la salary ɲaa a be a murundi la aniŋ wo bankudiŋolu ma le. Lamini Caam, muŋ ne ye a ke i maŋ wo to fanaŋ fo? Barrow maŋ funti a ye wo to fanaŋ koyindi moolu ma. A la wo 10% o meŋ, a faŋo ye a promise o fo Gambia diŋolu ye, ka Gambia diŋolu laahidi a la. Wallahi. Bari ka laahidoo tiɲaa de, wo maŋ ke Barrow ye ɲaakoto feŋ ti. Niŋ a tara kunuŋ, moolu niŋ Barrow kambenta ka sanji 3 le la. Ate faŋo sonta ko, sanji 3 faŋo siyaata le, sanji 2 doroŋ, ate be wo doroŋ ne ke la aniŋ wo mansakundaa ɲiŋ kono, ka mansakundaa sayi. Ate mu foroo le ti, a be muru la a la businessoo la, bari a laata a la businessoo la baake. Barrow mu businessmanoo le ti. Wo Barrow kiliŋo, wo le naata naa balaŋ, a ko ate jii la wo sanji 3. Fo a ye a ke hadaaɲiroo ti, ka Gambia diŋolu hadaaɲi. Fo a ka a fo kunuŋ, mennu ye i la kodoolu bondi ka i dundi a kunna, mennu ye doolu meŋ ye a taa, i la naafuloolu kasaarata, i faŋo niŋ bo ye tiketoolu kuntu ka bo Europe ka naa aniŋ Gambia. Wolu naata i bataata, i ye bataa bee ke, ka a je ko Barrow ye ke president ti aniŋ wo bankoo kaŋ. Barrow le muruta koteke a ko i ye ko, wolu mu baakotoŋ feɲoo le ti. Wallahi, ko diaspora, wo lemu baakotoŋ feɲoo le ti. Bari wo diasporankoolu fanaŋ baakotoŋ feɲoolu ɲinnu, wolu le naata naa ke NPP-nkoolu ti. Bii i ye moo muŋ je a be diaspora ka NPP le faasaa, baakotoŋ feɲoo lemu a ti. Bari mennu ka Barrow oppose, wolu mu foroolu le ti de. Haa, hadamadiŋo duŋ ye tu i la foroyaa to. Bari baakotoŋ feɲoolu de, wolu bulata Barrow fanaŋ nooma le, i niŋ Barrow taata ka NPP faasaa, ka NPP loo. A maŋ daŋ wo fanaŋ na. Kiyankoolu, a maŋ daŋ wo fanaŋ na de. Barrow naata naa muŋ ne ke, a ko ate mu dookuulaa le ti. A ko diyaamundiŋ dookuu baa. Barrow maŋ daŋ wo fanaŋ fo la de. Barrow loota le koteke platformoo kaŋ Gambia diŋolu ɲaatiliŋo la. A ko a be atelu senelaalu la tiyoolu saŋ na le. A ko ɲinaŋ bankusoolu le be sii la aniŋ wo tiya sekoolu ɲinnu to. Bari n naata naa a moyi ko banki le kodoolu banta i la rankeesoolu kono. Fo ŋa moolu moyi i ye false newsoolu bondi ka a fo ko every 15 of December ko banki ɲolu ka soroŋ ne, i la accountoolu ka soroŋ ne. Muŋ ne be Barrow la mansakundaa kono? Hey, niŋ tajirinteeyaa, niŋ tawunteeyaa, niŋ suuɲaaroo, niŋ tappaleyaa, wo siyaata mansakundaa wo mansakundaa kono, a te ke noo la. Ali ŋa muru Lamin Caam kaŋ. Lamin Caam, Barrow bututoo muka bo Barrow la poosoo kono, meŋ be duŋ na wo siloolu kono, fo i ye wo le toloŋ. Bo Gambiya diŋolu neenee la. Gambiya diŋolu la taxpayers kodoo, wo le kera i la siloolu dookuu. Gambiya diŋolu, ali ka taa dontiroo ke Gambiya diŋolu ye kodoo meŋ na, ka kodoo taa naŋ bii, niŋ i ye a jiibee atelu la ɲiŋ sanji 7, ali ye juloo meŋ duŋ billions, 90 billion dollars, 99 billion dollars, wo le be wo bankoo la. Yaya Jammeh niŋ Jawara kafoo ɲoo ma, wolu maŋ kodoo meŋ donto, atelu ye wo le donto within ali la ɲiŋ 7 years o kono, Lamin Caam. Lamin Caam, so niŋ ite ko UDP, wolu te siloo dadaa noo la. Fo banku diŋolu kera i la juloo joo, i la naamoo joo UDP le ma baŋ? It's a big shame. A campaign manager like Lamin Cham standing, wo be ɲiŋ kumakaŋ siifaa fo kaŋ. Wo le ka a ke n ko NPP, Ala be kiitoo le kuntu kaŋ na ali teema. Bari kumakaŋo meŋ ɲanta bo la ali daa kono, Ala ka ali tontoŋ ne. Ka koo muta ali daa kono, ka kumoolu bondi ali daa kono, kumoolu mennu ye a loŋ ko i maŋ ke kuma barakariŋolu ti, a maŋ ke tiliŋ kumoolu ti, a maŋ ke tooɲaa kumoolu ti. Ali ŋa muru naŋ, a ko NPP be mee la wo bankoo kaŋ ne. Ali ŋa taarikoo maŋ jamfa baake de, Yaya Jammeh fanaŋ ye muŋ ne fo? Yaya Jammeh ko ate be tara la jee le for million years. Ate le be jee le niŋ a bataata, a ye palaasoo ɲiŋ dii aniŋ moo doo la. Fo Yaya Jammeh le maŋ ɲiŋ fo? Bii Yaya Jammeh le, jumaa le ye Yaya Jammeh bondi jee? Gambia diŋolu ye Yaya Jammeh bondi jee, ye Barrow sindi jee. Wita naa la wo kidiŋ kidiŋ bee fo a ka a fo ko, a ka siisoo konkoŋ, ko APRC be tara la wo bankoo kaŋ for million years. So Lamin Cham, ɲiŋ te kuma kuta ti ntelu ɲaa la. Bari n si meŋ fo i ye doroŋ, 2026, it will be a year of change in that country. Because ntelu maŋ lafi hadamadiŋo neŋ fata fuloolu la, minnu ye a loŋ ko kunuŋ i ko moolu ye ne ko a koyita le, bii kureke i ka muru naŋ i ka a fo moolu ye ko a finta le. Wo bankoo be koleyaa meŋ kono, ite Lamin Cham maŋ koleyaa loŋ. Bari ite be Barrow le bala, ite be Barrow la surrounding ne kono. Bari moolu be wo bankoo kaŋ ne minnu ye a loŋ ko jiikuwo be kumboo kaŋ wo le la, konkoo be kumboo kaŋ wo le la, i la jaatakendeyaa bundaalu bee tiɲaata, i be kumboo kaŋ wo le la. Muŋ ne ye a ke na Lamin, ite Lamin Cham meŋ mu campaign manager ti, muŋ ne ye a ke na ite Barrow yaamari la wo la? Niŋ i ye a tara i niŋ Barrow be siiriŋ, ali be kaccaa la. Bari bankudiŋolu le ka ite Lamin Cham joo. Bankudiŋolu le ka wo Barrow joo. I ka naa kureke ka a la dafansoo dii a la. Ite Lamin Cham jiibee bii, i be funuuriŋ ko funkoo toto fuurewo. Aduŋ niŋ i ye Barrow fanaŋ na funkoolu fanaŋ kono juubee bii, Barrow daala moolu i bee bo ɲaadi, a bee be funuuriŋ ko toto fuurewo. Muŋ kaŋ? Because ali be niidiyaa meŋ kono, ali be baluuɲaa kendoo meŋ kono, ali bee be funuuriŋ ko toto fuurewo. Bari taa wo bankoo kaŋ i ye a juubee bii, aliyatiimoolu wolu le kara i layiniŋ konko. Moolu be wo bankoo kaŋ, a bee keta sadaadaani la ti. Lamin Cham, muŋ ne ye a ke na ali daa te ɲiŋ fo noo la? Atelu ye muŋ ne je UDP bala? Waati wo waati ndi UDP, UDP. Fo bankudiŋolu ka i la naamoo joo UDP le ma baŋ? Lamin Cham, this is a big shame. A campaign leader meŋ be ko Lamin Cham, ite maŋ kuma koteŋ soto. Aniŋ kafoo ɲaatiliŋo fo i ka naa ɲiŋ kumakaŋo le fo ko Barrow le si siloo dookuu noo, ali jikita wo UDP party meŋ na, wo UDP party te siloo ɲiŋ dookuu noo la le. Fo ite Lamin Cham i ka i la naamoo joo UDP le ma baŋ? I la kodoo be karafariŋ UDP le ma.